Yang tahu lagunya bareng-bareng. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku bukan dia, namunnya kau tak pernah merasa. Aku bukan dia, namunnya kau tak pernah merasa. Setelah semuanya kini berlalu, luka di hatimu tak lagi berasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. Bareng-bareng. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu, sehingga kau tak dapat melihat cinta. Sakitmu selalu aku yang ada untukmu. Sakit tak pernah kau bagi untukku. Mantap, tepuk tangan dong. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama kau cinta. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama kau cinta. Oke, masih seharusnya gue dari saya di sini buat Anda. Ya, khusus buat pecinta TikTok, ayo bareng-bareng kita nyanyiin lagu Seharusnya Aku. Setelah semuanya kini berlalu, luka di hatimu tak lagi berasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. Bang Indra bisa ya? Pahit yang ku terima, namanya orang lain yang punya. Mantap. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu. Ayo Kak. Sehingga kau tak dapat Mantap juga. cinta. Wes keren. Sakitmu selalu aku yang ada untukmu. Senangmu tak pernah kau bagi untukku. Halo. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama kau cinta. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama kau cinta. Oh gitu, ya. Oke, 3 teman telah berlalu. Udah mau lanjutkan untuk semuanya. Kali ini mungkin kita kembalikan dulu buat MC.